Kon bin señor Domacassé a yega na e partinan artístiko teatral? Di unda interes i kiko tabata e punto ku a pone ku a yega einan? A yega na e parti sinematográfiko mas bien. Sinematográfiko No, prinsipalmente. Korekto. Mi ta kòrda ku semper mi ta sinti e nesesidat di ekspresá mi mes artístikamente. I pa straño ku ta, na Italia, hopi hóben, mi tabata pará dilanti di e estatua di David na Florence. Anto einan mi tabata keda na Roma, òf no, na Florence e tempu ei, riba poko den tent riba un serito, un sero einan. Anto básikamente e obra aki i otro obranan di Da Vinci, entre otro, Michelangelo, a hasi un impakto asina pisá riba mi ku e nochi m'a kuminsá skibi na Roma, òf mas bien na Florence, sigui na Roma. I einan m'a kuminsá skibi obranan teatral. Yega aki na mesora, entre otro, nos a hasi Tula, e obra Tula. Anto asina m'a lora kai den teatro, anto m'a sigui skibi. Anto e ora di mes m'a bin ripará ku mi sistema di skibi tabata unu pa e tempu na Kòrsou nobo. Pasobra tabatin e nesesidat di pone asina informashon tras di otro ku e ora bo ta taña bo den un problema di kambio di kambio di podio, di set. Anto eri bo no por hasi na estilo bieu. Di mes forma ku mi sa un estilo di sine. Si bo mira mi obranan teatral, for di den tempu ya kaba bo tabata mira básikamente esenanan sinematográfiko. Kua tabata e produkshon sinematográfiko ku señor Pacheco ta kòrda òf ku ta ku a impaktá mas tantu ku a hasi? Well, esun ku a impaktá mas hopi ta Boca San Antonio, no? Boca San Antonio ta loke nan ta yama un feature film, ta un speelfilm ku nos a traha ku riba opdracht, orden di un kompania hulandes konosí. Henter elenke tabata elenko, elenke tabata hulandes i ingles, pero tabatin asistentenan antiano. E tabata un situashon bastante difísil, produkshon di e sine aki, pasobra mi tabata pará hopi mi so. Mi tabata eskritor, direktor di e sine, anto produktor ku tur otro téknikonan, tur e profeshonalnan tabata hulandes. De modo ku un dado momento mi tabata yami e kos a trese te hasta sierto problema di kultura, problemanan kultural. Mi ke bai e direkshon ei. Pero ya, e produktor ta bini huntu ku e kamarógrafo a kuminsá mete su mes tambe. Sí, pero esei na Hulanda nan ta bai komprendé. Sòrti ku pero bo sa ke ta importante semper si bo tin e kapasidat di huntu sinta, duna, tuma, tuma, duma, duna, tuma. Anterior nos a keda kla ku Boca San Antonio i Boca San Antonio un dado momento a hasi e impakto nesesario na Europa, na Hulanda i Bèlgika, pasobra e kijk de kijkdichtheid tabata hopi grandi ora nan a pas'é ei. Esei ta e sine, e speelfilm ku mas impakto tabatin, pero manera bo sa mi a produsí òf mi a traha mas o ménos un dies sine, no? Awor aki tin dos, un ku mester bai den première ku ta The Changing Station. The Changing Station e ta trata di e historia kultural di Sint Eustatius, e kambionan radikal den historia di e pista chikirito aki ku na momento tabata importantísimo den e hemisferio oksidental aki di Karibe. E inisiativa aki kon señor Domacassé ta mir'é i ta kere ku tin espasio pa hasi sine na Kòrsou? Sumamente aplaudibel. E ta un inisiativa aplaudibel. Dikon? Pa hopi motibu. Primeramente ku ta un inisiativa ku bo mester tin kurashi pa hasi. Pasobra sine ta sèn. Bo mester hopi sèn. Si bo ke hasi un pelikula drechi, bo mester tin hopi sèn i komo ku e merkado di Kòrsou ta chikitu, pa bo haña sèn ta difísil ke men bo mester duna hopi haña tiki pa bo yega na un produkshon ke men esei ya kaba ta aplaudibel. Segundo, e ta masha masha aplaudibel i di apresiá ku loke boso hasi pasobra e ta duna, komo mi ta bisa, e ta duna kuminda na balor propio ku bo mes por ku bo mes un dado momento por demostrá ku riba e tereno aki nos por. Anto esei ta enserá ku tin mas lugá ku nos por ta e kurashi, ku inisiativa, ku talento mester tin. Otro aspektonan den komunidat. Tersero, di un balor grandi, ainda aplaudibel, pasobra nos tur sa ku nos hendenan no hendenan so na Hulanda, na henter mundo, e lo hende, e grupo di hende ku ta lesa ta chikí. Pero e grupo ku ta wak visualmente un obra visual akústiko, e ta muchu mas grandi. Anto e mensahe ku bo tin den e obra ei, i m'a komprondé ku e mensahe tin di haber un dado momento ku tene kuidou ku bo akshonnan, pasobra e akshonnan aki por tin konsekuenshanan. Ta un ta un un gegeven internashonal mundial di tur tempu, pero kada bes atrobe si bo sa di hink'é den e forma korekto e ta tra. I loke mi a mira djis ei se kabo e pidanan ku boso a saka pa loke mi a mira el a impaktá mi. Oh, mi ta sali for di bista ke sobrá tambe no ta asina, to bo ta un djes, boso ta un djes i mei. Esei ta sigur un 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 kon ta bisa un aliento pa nos por sigui hasi e trabou i mi tin sigur ku un persona eksperensiá manera señor Domacassé ta para habrí pa hendenan ku ke tuma mas inisiativa asina aki pa duna nan un rekomendashon. Awor aki kamara ta di bo kiko lo bo rekomendá si tin hendenan pará kla pa kuminsá pero e miedu, e kurashi no t'ei òf e kaminda di kana nan no sa kon pa hasié. Bon, ami ta kere ku tur talento, tur loke ku bo ta kere bo por, bo mester purba. Tur loke bo ta sinti ku bo por, bo mester trata ku duma forma práktiko na dje. Pero e kosnan aki no ta fásil. Bo mester sali for e punto asi ku mi ke sierto aspektonan mi ke pa desaroy'é, pero tuma tempu i sòru pa bo tin e guia, e yudansa ora bo ta nobo, pa un dado momento bo presta algu na un nivel ku un dado momento no ta nifiká bo kaida ei. Pasobra si bo sali riba mal pia, you're gone. Ke men sea humilde, papia ku esnan ku tin hopi eksperensha, sòru pa bo haña nan bo tras ku nan ta guia bo, pa huntu e eksperensha ku nan tin nan kaminda ku abo talento nobato, no solamente talento, bo bo empuhe, ora bo ta yòn bo tin hopi mas empuhe, bo tin hopi mas energia, anto e kombinashon ei un dado momento lo por traha. Dikon e ta importantísimo? E ta importantísimo pasobra si un dado momento tin un éksito, ai tin otro éksito, aki tin otro éksito, hendenan di komunidat ta bai kuminsá mira balor tambe di sierto kos. Pa mi bini bèk un un ratu bèk finalisando, e inisiativa ku boso tuma tambe e tin un balor agregá tambe ainda ku un dado momento e obra aki ta bon, Hendenan ta bisa en berdad bale la pena. Entonces ki tin algo aki na cua un dado momento nos por aporta por por ehempel financieramente. Pasobra e mercado di Corsou pa cine ta hopi dificil. P'esei ami a stop di haci speelfilm cu ta costa un monton di di placa bay bay awor aki riba documental. Señor Domacassé, masha masha danki pa tanto e e entrevista, pa nos a bay bek un rato den tempo. Pa nos sigur di e team di No Kai ta un placer di personanan manera abo y m'a combersa cu Norman de Palm y otronan tambe cu sigur sigur a pone e piedra pa nos por trapa riba dje y sigui bay dilanti den e aspecto aki. Nos lo haci tur nos posibel manera nos a bisa den den nos programa. Ku nos lo bai hasi tur posibel i nos lo gasta tur energia i hasi tur posibel pa trese un produkshon ku sigur ta bale la pena. Danki pa tur loke ku bosnan hasi i nos ta sigui konta ku bosnan sosten tambe. Asina nos a papia ku señor Pacheco Domacassé ku sigur sigur ta un baluarte ku a pone e kaminda pa nos por kana i yega.